Azibambo tonse tioneleka video ka kwa masekanzi ochepa chabe. Mulungu amene mumapasa tizindikira Mulungu Atate pamuzaza Atate siku la Atate muli ndi cholinga Atate poleta malo Atate lekani zizanyirana lichite tati Atate pali ponza lekani kupweteka kuliko Atate mkati mwa iya Atate mzima wanga Atate lekani ina Atate mkali ndina Atate uchisi ikani nzira Atate kumanase Atate kuti tonse toteka Atate atandizeni mu zina la Yesu Kristo Atate tiyani kandi kusiyasa mu zina la Yesu Kristo Atate mu zina la Yesu Kristo Atate ni mu zina la Yesu Kristo. Okay, so kwambiri sindofuna kuti ndikupangeni blame komano chilungamo chake nchokuti many of us azibambofe sana atiphunzise kuti kodi kulebako atikapita kuleba ndi akazi athu tizikapanga chani komanso tizikampanga support motani mkazi wathu. And sometimes system yake imene inakhalira njokuti mostly imapanga exclude azibambo, si imapanga involve kwambiri azibambo. Komano your presence still matters. Mafunika kuti mukhalepobe mumpange support mkazi wanu. Fati lulu umene amakumana nawo kuleba kucha makhala waukulu kwambiri woti atata upange transfer kukupasani inuyo kwa 5 minutes so mungaupange bear. You cannot bear it. It's very painful. So even if at least utakhala kuti akuuza kuti mukhale panja, at least be around, support your wife, be close, pray for her, check on her, at least akabereka muja pamapeto pake appreciate her, thokozeni mpangeni support. Yes, kamumpasa ka gift, kazakudya kachakudya kabwino, appreciate her, she is carrying your child. Zikomo kwambiri pangani share kwa azibambo ena amene afunika kuti aphunzire izizi.